kirtoko chaka mayensa yemo ni gotoko ya chaka kurwase county ya Kisii awase ya mateyemo kurwase wodi ya Bumurenda iyo gotoka sebunge ya Bonchari yaberege wesokia na usaba bokonyi neye magega yo mwana bo munyaruka gokora amatemu ye class ya 12 gose form 4 na kuborwa chibesa cyo kwegendereria n'amasomaye ye university ase university ya Kisii awasabete ga kurangirwa nabone ya mateyo nigo yasabira abasamaria baya wesokia na kubakonya iyo mwana yo agenderere n'amasomaye na wikirania endoto yaye ase ubugima robati urwaso boimeni otwariganirira umurikeito Sara Nyarangi Ndita nase ekenyoro kyanyingiri ewodi ya Bumurenda imeye bunge ya Bonchari aigana otokumirana na Vena Nyarangi kagendererete nimirimo yaje yakira lituko chingaki bune chiga nigo Vena abwenerete koba ase skuru kolende kubwatikana nobolemeru taranyara kogenda eye magega yabaiboli babo bonsi gosira na kubatiga bale chintakana ere amona abana bamwabo bane buna agontebya to etora abana batano mama na tate banyalite bagosira tata asirete 2009 na mama 2011 bila kumayanki kia baitete ono twatigalire chintakana ense miaka emenge twetacheire sana Muromo nebwe family ya Pius Mumanyi na Doris Mumanyi abo babete bagosira kale bakatutiga turi abana bake igo twakinire gocha nyaso tubwatsire gocha micanda tweteire gocha twakinire neba ntura babuyarende kiwango taito bokonyi tekire kwenda Kisii University lakini tabwati na munara yande skuru abasamaria bajya bakabarorera amabera abo babayirete Vena no mwana mwabo moke ase skuru yekerubo egotoka Kenyanya bo machoge burabu ase asomete na kogendereria masomo abo asakolete omwako eta na konyore grade kia C+ na kurangeliwa university ya Kisii ase ataraikirana goikabono njena mumuromi ntoyoro komboti abasamaria abaya bagatoire se skuru ya Ekerubo eyu yalenko manyekana buna skuru ye chintakana tukabeku ororo abali batoire torore batwakanirete fi keregento mbaka shopping bagatotigoro na kolire skuru pomfo ono nimbwene ile kwende skuru lakini timbo atikende gyons shopping school fees keregen tinda nyora na reporting day ya renge date 23 ogosoa skuru nigo mwana Vena aganete chiringi chiribu emerongene na inye nechimya isano nemo echio ataraisania oko na kuokobolia namasabaye gocha sabanto bogwancha okuya gotogo sabuli uranyale goruo kaboko kwae anyale kuma support yande na agora kende usina tuma kende na toko nyale toko tebambia muno nyasaye agendere kumurwanira anyale wasoma saba kuone ngosaba munyale gonkonya nyole fieyu na shopping ende skuru nsome una abana bandi kende gyonsi kero oranje gonkonya neba 50 yao kende gyonsi nabongo appreciate chisemi nacho ekibunguo kyoko igora amagenderero ase binyoro ao nakigekogera omwana Vena Mumanyi korwa senka yabogaiga akorera anyariko bakagokonywe school fees egera soe university nera chakoba egento ekia asobogima bwaye ginko reporter ya Ndizi TV korwa sense meyeiga ya Bumurenda ime ya Bonchari county ya Kisii ncheni konkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.